Dena rong handloom asahe malong Joint Director rong hang sanghu kahumridam. Police pen DNLA angbong kachiteng khengahut inu DNLA klembang apran kedam. KLA ningkan esega mai pi kapaman ponjia phan tirika mamai kiseng. Kardom pini karbing long life Adap Abirta longpen nilisami juli bepi nonarjui tha birtang tonpen. Denarong pi ri ke thak ki phirahem mate handloom asaihem kemis senjia phan kiramtang phai kuni ni phai goira pli arni handloom and textile joint director Kantoram Ronghang adim alongan humridam. Denarong ahithi along kido handloom asahem kimrang ponderapi penang an ke thak ki phir abang phiatum ali long ponlo. Kipir kethak seke kipia sai kideng pendang lok therang mesin setami ake joy pen ron pon long lo labangso handloom asahem along pen karbia poho joy seleng mekhla sador pendang lok ason apieri thak pon long lo thak labangso ahem long sidolo handloom labangso handloom penangan ni kan establish lo la labangso handloom long jasemet karbia seleng poho la pen gamusa pen chenglok sador mekhla pen chenglok penangan kipir ke thak ladak thek pon long lo pen ladak pen penangan karbi sorlu tum sidame NGO punon self help group atum punon penang kaching thur puson thek pon long lo non marke ladak kipir ke thak along alang litum in charge lo alang litum be ethi ni arju pon long ladak ke litum ke thak atum lo he kami mitum hara kilo gamusa dolo seleng dolo pini langpong pini kamplak ke poho ke karbia pe khonjari seleng hasil thakon nitum ha pening kan sirkep ando nitum ke tha prang ko ke nitum handorom ho ave sartum sikicing hon pensinang pibom non anapan ke hajare sinang pilo mungkan koni dolo na pi ciklo jon hajare si an he pipon lo la sinitum ta joni somar chupa pe kono lapisi sikai si hini chupa bangkon lo nang sikit ke thak dak kedo bangkep di bangkep manda la bainong long lo ma ciklo ma ciklo jon pipilo nang ke thak ke jasemet RD ki pipon pipilo ben sorkar ben pipilo nang do mana sikit ki pipele suni mo khana ngal nang le lo la training nang pipolo ti therang nang pipo therang nang le lo kimia mukha apran apan ke heno er lo mati asilo na kiminang le pining tanang Denarong along an so se ki phir ka thaga hin se ki pi asahem apharman longle ki thik je phan handloom textile joint director Ronghang nang kahomre ahu ningke deka joint director sir ase teketor pura ami janibo bisarin je amar ei handloom office kholar pasot ইয়াত কি ট্ৰেইনিং দিয়া হৈছে আৰু কিমান কেগৰাকী মহিলাই ইয়াৰ পৰা মানে ট্ৰেইনিং ল'ব পাৰিছে আৰু কি আঁচনি আহিছে আৰু কি মানে ধৰক সুবিধাবিলাক আহিছে সেইবোৰ কথা আমি জানিব বিচাৰিম handloom বিষয়ে বিশেষ আমাৰ একচুৱেলি মানে এই প্ৰডাকশ্যন চেণ্টাৰ handloom প্ৰডাকশ্যন চেণ্টাৰ ইয়াত তেনেকৈ ট্ৰেইনিং নহয় আমাৰ যিখিনি শিপিনী জমা শিপিনী আছে ঘৰত বহি থাকে এনেই তেখেতসকলক ইয়াতে মানে প্ৰডাকশ্যন কৰিবলৈ কোৱা হয় আৰু প্ৰডাকশ্যন কৰাৰ বিনিময়ত তেখেতসকলক ৱেজেছ হিচাপে দিয়া হয় Bangso kahumrida mahut VDC chairman Dhorom Singh Kruatum pen chingwai chingsai padupon si longni adim longle ke langchari padupon Denarong pen Bikram Teron Karbing Long Live Assam Karbi Anglong pen Nagaland ahoyalong DNLA pen police ang bong kacheteng kheng ahut dim along amat inu DNLA klembang apran damjuilo lapen ajaha katum areng solo Karbi Anglong lapen Dima Hasau district hini along Kikrung Dirdar Dimasa National Liberation Army mati hi hekpen DNLA risim kangtang kiot asong atuma phan police atum kiramtang penang an army pen katarli asai kideng ahut penang an DNLA asong jala pen klembang atum kachinang dulo lapen apran kidam nang atum ta dulo lapusona pora hut puthot Assam Karbi Anglong pen Nagaland ahoyalong kacheteng kheng ahut inu DNLA klembang apran dam julo pusi birta ridulong Arlopen birta kiribdulong atengke kidamtang phaikuni ni phai inquire isi ani Maibang Division Police asai pu Puskin Joint Japon Limsi Police lapen armu okto abutungatum Assam Karbi Anglong Nagaland ahoy mati Maibang Police Station angkang Khepre Police Outpost Kaparlu Tongki Arongalong Katarli Damohut Bang Pho Trop Sose DNLA abutungatum pen cheteng heng dudlo
minute krep ho so se hele ka cha bahut dim along ma inu DNLA nembang aprandam julo laban ajaha ka tumke arenga hu solo accounting our side to NC dim aklong pen katla kacheteng khenga dim along pistol isi amu kereng mukep DNLA tangka kihang alu he hui longpon halapu apran kidam joya bang pu aphan pangthe pon thelang News Desk report Karbing Long live Kewangji ningkan suri hinira inkorai sia ningkan arkoi acheklo niphai ingkoi pen inkora kethom arnian kapado ponji karbi lameramai ningkan esek amai pi mesen pen kapachun ponjia phan tirika mamai sengpon tanglo Karbi alam aki ang sose kapangcho lapen kangthul pon thekjia phanpura ningkan suri hinira inkorai sia ningkana baha Karbi lameramai mate KLA ningkan esek amai pi lakha inkorapli Deupani constituency angkang Bornirja Arnam Langpi Karbi Cultural Society aklamalongsi paduponpo Nithom apharman kapadoponji bangso amaipi mesen pen kapachun thekja phanpura kidamtang phaiguni ni phai inkora kethom arni KLA amaipu hidinat rongpi maije bahempu ponsi tirika mamai setame sengponlo tirika mamai along arpu ke chepeka tengke maipu surja rongphar dunmai phuatung jiwan be Rajan Rongpi, Jiwan Chandra Pathak, Kongchunbang, Chandra Singh Senar, Rapchunbang, Vidya Singh Tiso, Roland Tiso, Mensing Be, Sahem Chunbang, Samson Ingti, Rap Sahem Chunbang, Minson Hanse, Pachathang Chunbang, Himsong Rongpi, Atumaphan, Arpu Pekponsi, Kaprek Atumaphan, Tirikam Aru Arimarpu Pekponlo. Tirikam Amai Keseng Ahut Ongdung, Lamet Lamchong Kachinghon, Abang Pubang Piatungta, Chetudun. Bordeka timung rong along Karbi lameramai ningkan esek amai pi kibi ponji aputhak tirika mamai keseng amai paman iglo lapang elapen ke lapang so amai along ardi tu jot pen ardi nangi pidun abarim IEM bang plit anang chitong dun tase alang ni tumhan kurbang thu pajirlo lapen ke lamet lam chong kaching hon labang soang thek nang gi chipidun lada soang kangalong ke du rong asar ruk asar sarpi sarpu risoi jang atum anta nang chitong dun petsi pini ke manga putha tirika mame sing nang ji pualong nang chitudun pen nang chitudun thek porarang itum han aprang sikurang thu pajirlo lapen ke amai ta pini sing pachun longlo Lang Chuting pen Subhas Terang Karbing Long live Nihang ni rep arlo ka chathang plup alang sun lake kangthilang sota ilonglo Bangso kangthilang so eco friendly picnic spot along kelang alon ke padoponjia phanpura ke paman mate 3D printing pen plastic arong kihia sai non malom dengpon bomlo Kangthilang so alangsun ang sose kapalang media phanpura Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman Ritesh Inghi kapin khatpona tengsi Karbi Anglong Tourism Asai kam ahin penta Kangthilang so picnic spot along kijui kelang adim jaseme kicho kijun ahem so doan lapen kangnia dimaklong an ke pamat mate 3D painting lapen plastic arong kihia sai dengpon Kardom Karbing Long live kelang raratum doan Kangthilang so alangsun lage Karbing Long nong nam ka chathang chotakali north east chotakali lage all India nami penangan chathang lo labang so Kangthilang so alang sun an so se ke palang media phan an so se tourism ahin an so se midu ke pawang je phan lapen an so se pache thang je phan si Karbing Long Autonomous Council Deputy Speaker Ritesh Inghi alang le kapor ipon lapen alang le kapin khat pon ateng si chu ke dam tanga chiklo labang so Kangthilang so jasemet waiting set pen chenglok lapen kichu kedu kedua dimlong an hem so doan lapen kangnia dimlong doan alang litum labang so mrang der api color bit bede rajok si langno de ason si thekpon long stamen non bangke color bit pon le masi areling si tamen lang mep piglo lapen labang so non color bit der api ladak adim mata prekda ason si nang mandelo lake kaprek adim ason si nang mandelo non bang anso si kelang me lapen ke kelangji aning hang risoi jang tumta penangan cihunglo non bangke
lapen ke lalo jasemet Karbing Long Thomas Council Deputy Speaker alang likapor ipon ateng pensi labang so kangti lang so an susi peneng sitame hais midu ke dak pensi longpon lo Lasikang tilang so kiju kelang adimalong lapu an so se alon ke padu ponjia phan madu atumle nang joi setami ke pater dikang ke dejia phan si kachuningri padupon Denarong pen Bikram Teron Karbing Long Live Singhason constituency long nit pen kilometer thong kep so se kahelo pranpri langso ronghanga rong pen langbirik athoi an kachelenga towar Singhason langbirik athoi development committee atum patir pi ponsi rongner kep arong araratum towar kapang thaya sai kedeng Kidamtang ningkan surehini ra kresir kep aningkan pen Singhason ahawar kaching thuramu kachelang ponjia phanpura Singhason langbirik athoi development committee jeseng ponlo Singhason ahawaralong kaching thura mo pendanglok prek jama kisungarong setame karjab dunjia phan isiamai jeseng derapi asona sai nangklem bom wang bomsi pranpri lang sopen thedong tok biarong kacheleng atowar kahinu part pikajok aningkan wangta rong sirkep arong araratum idonalong pharu krep ho surihini atangka chirung cherek pen JCB pen towar parsur ponsi towar jeselam bomlo Lason tak taksi peningkan setame Singhason langbirik athoi development committee kongchunbang Sumyon Teron pen dihin rimbang Harsing Kramsatung Japon Linsi rongner kep arong ararat thu paksi towar kapang thai sai klemponlo Rongner kep arong araratum nakachathandu na tengke langbirik athoi lake ningkan pharo kresir kep ra kresir kep aningkan malom penta rong kithir tanglo Karbi anglong ahawar lapu an angbong pen nong nam kachatangklong anglong lake Singhason a inglong hello British atum kedobam ahut rod kapasang achatai anta Singhason ahawar anglong hello kedu bu isia phuki molong ta dulu Bonta Karbi Anglong Autonomous Council Arta Troxir Kep Pleng Rock Pita School Ahem Kisu Kachelangia Hem Medical Sub Center Tovar Kabi Pendanglo Me Lang Kavia Kisung Non Anta Jogdun Delang Halapu Sorkar Pen Kirap Kidu Kelaga Hem So Barpi Barso Ahem Anta Idonta Longduna Bang Avi Usi Rong Araratum Nangchathandon Tumhange Mason Ison Tang People Buta ni Tumhana Jata Sorkar Pin Tumta Nili an hanta sorsap sero re sibela nasi ni tum ronga jatta nang lele ajar sonta be hem suta velo mi jatta velo mi ta velo langta velo barpi bar suci hai lai ta velo jatta velo ajar sonta be itu kacung tung te yongsi nang jinso nang hon jinso du angkan hondu bote ni tungke school sumartum kani usumar ka lukson iglablo la si labang school apen tuwar non son itum yo anan kisu punon ma ekam anan kam ching han tam itum itum bang ke iduk kelak saide mati yo nasi non sonang cerap don sonte puri ni Kedam kebang atowar ke henu parpi ka jok hithi an kidunjia phanta ni thoman nangkok titi lasi non MLA election aprang Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Rong Hang Pen Danglok MP MLA atum kang hon kang jin sodora mesen atowar pen danglok kenang sot kaching thuramu nang pipon vek thapusi Singhason langberiga thoi development committee atum pherang kyangno kachuning realam the chepaklang pom kachuning ri thu bangala pulo ke the ki ding atum tani tum phan nang rap donji pu pubom seta nang rap ondi lasini tum hin pen ki puye bang kala poelo je finance secretary pen puye bang ke la non ni tum phan chuning kedam tangan ingkan ni tum phan nang pudo halong nang thok pi pu puta na chi chakdo em omosing ti su sarta alang li tanon puta ni tum phan alam chak son pho ni tum kemang dam do alang li phan ni tum rong nar kep arat pen bang sir kep dam sini tum puhu ar wak dam alang li phan alang li ni tum phan lam na chi chak dum do medical sub center nang ton ke alu ki pitang lo medical sub center si bitalo pusa alang li pulo lapen ke alang li ki pudo halong ta nang thok pi pu puta alang li si je chak lapen ke nang tum school ta pono hayon tarang lapen ke rong hang rong pi san chompi phanta ihum pono pusa alang li chi chak lo bon setala salam li ta alang li chi chak pan setan puta ni tum phan nang pa chum pi pe setamani tum ka alang li phan non puta ni tum ka chong hong tong la san sido
News Desk Report Karbi Anglong Line Tang tipini Adap Abirta ke Rapon Sikan Toniglo Domai Thagme Arni Kimi